N-zaŋdi New Year puhigu tiri Dagbaani Wikimedia community zaasa nangbanyini n-ti pahi ti mabihi Guruni Wikimedia community ni Moori Wikimedia community. Tɔ, ti daa pili yuuni 2022 maa zaŋ jɛndi ti tuma din kuli yɛn che ka Dagbaani Wikipedia chaŋ tooni. Ti daa staatimi ni Dagbaani Wikipedia saha TV program din daa yirina Sagan TV zuɣu n-yina ni ti wuhi bihi ni karimbanima din yɛn che ka bɛ tooi valigi Dagbaani Wikipedia sabbu internet zuɣu. Tɔ, ti daa lan kpuɣi napɔŋ chaŋ Tasi, that is Tamale College of Education karim zɔŋ ni nti n staati Wikipedia Hub shɛli din yina ni di ti wuhi karim bihi bɛ ni yɛn tooi niŋ shɛm n-sabi Dagbaani Wikipedia ŋɔ zuɣu. Tɔ, ti daa lan tooi niŋ program shɛli ka boondi li Wikidata Lexicographical Data din yɛn che ka Dagbaani wuligi Wikidata kpatuɣa la zuɣu. Tɔ, ti daa lan tooi niŋ Wiki Loves Campaign. Di nyɛla Wiki Loves Monument mini Wiki Loves Earth ka ti daa go n-chaŋ Naya ni Boliga ni Gambaaga ŋɔ nti tumdi tuma. Tɔ, din daa ku lan pahi nyɛla ti niriba ayi daa mani nti pahi ti kpamba maa puuni yino daa chaŋla German tiŋgbani nti participate project program shɛli bɛ ni boondi li Wikimedia Summit Conference maa Berlin tiŋgbani puuni. Tɔ, ti daa lan chaŋ Wiki Indaba Conference Kigali tiŋgbani puuni m-bala nti lan niŋ Wiki Indaba Conference maa. Di nyɛla conference shɛli din laɣindi Africa Wikimedia contributors zaasa ka Dagbaŋ Wikimedians gba daa pahi di puuni. Tɔ, ti ni bɔri ni ti niŋ binshɛŋa next year nyɛla Parliament of Ghana. Ti bɔri ni ti sabila lahabaya zaŋ jɛndi parliamentarians ban kam yina Ghana tiŋgbani zuɣu ni tun 1957 zaŋ kana zuŋɔ. Ka ti lan bɔri ni ti niŋ art and feminism campaigns din yɛn che ka ti tooi sabi lahabaya zaŋ jɛndi paɣaba yɛltɔɣa ni binshɛɣu kam zaa din kuli jɛndi paɣaba yɛltɔɣa din yɛn che ka ti tooi n-zaŋ paɣaba lahabaya n-niŋ Dagbani Wikipedia ŋɔ puuni m-paɣiri sokam zaasa especially ti community members maa ban kam zaa tabi sɔŋ hali ni zuŋɔ ni ti ni ti paai saha shɛli ŋɔ maa kpaŋ maa Naawuni ni sɔŋ Naawuni tim sokam zaasa alaafee din yɛn che ka ti tooi tum tuma maa yuuni 2023 puuni. N lan pahiri n kpɛma. Ban kuli be n tabi sɔŋdi ti Dagbani Wikipedia ŋɔ, bɛ yino n-nyɛ Mohammed Sadat Abdullahi ka o be German tiŋgbani ni nti pahi Amir, John ni Wikimedia Norway zaasa ban kuli tabiri sɔŋdi ti ka ti tuma chani viɛnyɛla ni ti yuun palli. N yuli m-booni Alhassan Abdulwadud. Wikimedia ni di yaɣa zaa zuɣu bɛ nɔhi la achiribi tamsimli. Yuun palli puhigu m-bɔŋɔ ka n gahindi mali puhiri sokam zaa ha naŋgban yini, ka ku yɛn n kpaŋsi ya ti kpaŋ ti maŋ ka ti zaŋ ti bee ka ti yuli di zuɣu viɛnyɛliŋga. Di pala a yi ʒimi ni a ti nya baŋsim viɛnyɛla zaŋ kpa Dagbanli polo ka naan kana nti deei tabi sɔŋ, a ni ku mali shɛli biɛla maa ka a zaŋ li na m-puhiya ka paai ni ti yuun palli. Yuli m-booni Rukaya Hamidu n nyɛla Logistics Manager Dagbani Wikipedia. N ku yɛn puhila sokam ni ti yuun palli puhigu din gahim ka yɛn zaŋ ti sokam, ka kpaŋsiri ti mabihi maa zaaha ban be katinsi ni ban be yoma zaa ka ni tooi karim ka sabi Dagbanli ni ni bɛ kpaŋ bɛ maŋ ka ti pɔha yuui taba ka ti tɔhi sabi ti balli maa ka zaŋ li niŋ pɔhim zuɣu ka sokam ni tooi nya di puuni bukaata. To ti yuui palli puhigu din gahim ŋɔ ka ti mali tiri ti ban tɔhiri sabiri zaaha ni ban gba zaa bɔhim ka pahi na ka ti maŋ gba tɔhi sabi ti paaya. Naawuni tim ti nyɛvili waɣinli ni alaafee ka chɛ ka ti tuma maa ti tooni. Alhamdulillah. N yuli booni Yakubu Fadila ka bɛ lee mi ma Yakubu Fadilatu Wikimedia mini di kpatɔɣa zaaha zuɣu. Tɔ, m puhiri suŋ din ka ŋmali chanila Wikimedia kpamba maa zaaha sani nti pahi ti ban ku n-tɔhiri sabiri Wikimedia maa zuɣu zaaha. Tɔ, ti nyɛla ti ban kpaŋ ti maŋ pam yuuni 2022 ŋɔ, amaa yuuni maa ni ku giligiri maa n kpaŋsirila n tabi Jaande ni yuun palli shɛli ti ni yɛn kpe ŋɔ, bɛ ku kpaŋmi bɛ maŋa n-ku tɔhiri pahira ti yɛn niŋ ka Dagbanli du zuɣusaa n tɛha ni ku mali shɛli m-bala ŋɔ. Yuli m-booni Bashiru Amina ka n Wikimedia username nyɛ Basiru Amina. Tɔ! Wikimedia nia nyɛmi ni di duhi Dagbanli zuɣusaa. Di zuɣu ti ku bela di zuɣu sahakam n-tɔhiri sabira din yɛn chɛ ka tinduya luɣili kam zaa ha wum Dagbanli yɛla. Tɔ yuuni maa mi ni giligiri maa ka m bɔri ni n zaŋ kpe ŋɔ ka zaŋ yuun palli puhigu n-zaŋ ti sokama zaa ha, m puhiri sokama zaa. N yuli booni Abdulrashid Yusuf, ban nyɛ project manager zaŋ ti Dagban Wikimedia User Group. N bɔri ni zaŋ kpɛŋ ŋɔ ka puhi Dagban Wikimedia team maa n-ti pahi ban zaaha tɔhiri sabira ni ti yuun palli lan pahi ti yuun bɔbu. N tuunsi Nyankpaa Yili, tiŋgbun kɔŋɔ ŋun be Wikimedia puuni. Yuun vɛkili chuyu hali yuun saama chuyu. Tom tuu naraya chaɣa ŋa ka tum wi karime ŋa m-be suuna puɣa. Tom kɔtami niŋwuida chɛŋgirime ŋa suuna puɣa. Baa ton haŋ bɔ nimpaalisi wache m-paasi ti tuumna chaŋ tooni. Ti moora kɔŋ ʒili duniwee vita faa jili. N kɔta niŋwuida tum chɛŋgirime ŋa tuumna puɣa. Maama nyansi Wikimedia moore Wikimedia community puɣa. N kɔta laafu suŋɔŋɔ ni aʒɛka. N na le puusa niŋwuida faa jili Anabi Isa dɔɣim chuyu ni yuun lafiyaasi barika. Ti tuma jɛlinsi yi bia yi kpɛrilana Mohammed Kamaldin Fuseini, sokam ni mi so diyan shitobu Wikimedia kpari bɔɣiri la zuɣu n yaa bala. Mani n-nyɛ Guruni project lead n zaŋ ti Guruni Wikimedia community, ka lahi be Dagbanli Wikimedia User Group. N tiɛha yuuni maa ni ko kahiri di ŋmani kuri ŋɔ maa, ti zaani la kpe ka zaŋdi puhiri suŋ din bi yoli m mali tiri ti mabihi ban ku tɔhiri sabiri ka mabihi languages ka di nyɛ binshaɣu din kpe Wikimedia kpari bɔɣiri la puuni. N tiɛha yi kpaŋmaŋ n chɛ ka ti du gaa n piɛli ka goli piɛligi la, ti nyɛla ninvuɣu shɛba ban be n lɛbi ninvuɣu biɛri bee n lɛbi ninvuɣu shɛba ban be n niŋ naan deei suhigu. Tin ko n puhi ka yɛli shɛm nyɛla Naawuni sabilaara ku gbubiya ka di kpɛma Naawuni kpaŋsiya keyboard. Ni tuma jɛlinsi ma bihi, n yuli n booni Musa Fuseni, ka Wikipedia dundɔŋ maa puuni ka bi lee mi ma Musa FM. N bela Dagbani Wikimedia User Group la puuni ka nyɛ team lead zaŋ ti Kusaal Wikimedia community, ka n bɔri ni zaŋ kpɛŋ ŋɔ ka puhi salo di bahi baŋdi ban be Dagbani Wikimedia User Group ni Kusaal Wikimedia community ni ti yuun palli. My name is Abdulrafi Husseini, also known as Alhaji Darajat on all Wikimedia sister projects. I am a co-lead for the Mori community. I just want to encourage our community editors to do more as the year comes to an end, and we still have more to do next year. And I just want to wish them Merry Christmas and a prosperous New Year. Thank you.